Wel, i ni dal yng nghanol cystadlu'r Bustach ac i ni symud mlaen nawr at Bustach allan o Darw Charolais. A mae yna bwysau mawr yn y dosbarth yma a dwi'n cael cwmni Alaw Evans o griciaeth erbyn hyn. Siwr wyt ti, Alaw? Iawn, diolch. Pnawn da, Iwan. Merch o Fôn yn wreiddiol. Yn wreiddiol, ie. Ie, gwreiddiau cadarn ond canghennau cryfach rwan yn eifionydd. Ie, arbennig. Ac yn ffermio beef a defed dwi'n deall gyda dŵr Dafydd? Ie, na fo. So, da ni'r rhedeg Bustach buches croesfryd yn eifionydd. Rhedeg o gwmpas rhyw 90 o fechod. A defnyddio Darw Charolais a Burgorn hefyd. Felly mae'r dosbarth yma o ddiddordeb mawr i ti felly efo'r Darw Charolais yma. Yn dad wrth gwrs i'r Bustach i ni'n gweld fan hyn a bobl bach wedys i bod yna bwysau yma'n dod. Mae nhw'n 4 eidon arbennig yma'n dod se. Oes. Mae'n braf gweld cefnogaeth i'r Charolais. Da chi'n medru gweld yn yr blynyddoedd dwytha bod dosbarthiad yr bryd Charolais wedi bod yn eitha gwahanol i be mae wedi bod fel arfer. So mae o'n neis gweld yr cefnogaeth. A dwi'n deall bod ti'n nabod y gŵr bonheddig gwelon ni yn y shot ddiwetha yna nawr yn arwen yr un mwyaf llwyd yn y canol, Tony Ponsonby ac yn hefyd o Fôn. Yn disad o Fôn. A chi Tony fyna? Maen nhw'n deulu sy'n cefnogi yn arw yr ffair eiaf ac yn yr haf hefyd. Mae'r plant i gyd y merched yn cymryd diddordeb mawr yn y dangos hefyd. I ni'n gweld Colin Harris y tu ôl i Tony wedyn yn arwen Bustach a hanner tu ôl iddo fe, dyna ni. Rhif 98, a mae hwn yn llawn cig, Alaw. Ynddi. Mae lliw arbennig efo anifail eiraeth Charolais. Mae o'n cario yn dda iawn, ond ynddi, mae gennyn nhw pwysau mawr yma. Oeddech chi'n gorffen eich gwartheg adre ar y ffarm yn Nghriciaeth, neu oeddech chi'n gwerthu nhw fel gwartheg stor? Rhan fwyaf mynd yn wartheg stor adre yng Nghriciaeth o gwmpas rhyw 19 mis. Trwy brincir, so mae'n lleol, hollol lleol, 2 filltir yn unig o'r buarth y ffarm i'r farchnad. Ond na, mi fydda ni'n gorffan chydig, a mae'r farchnad y dda iawn ar hyn o bryd. Yndi, mae'r prisiau yn gryf, yndyn nhw, mae'n deg i ddweud hynny. Mae lle maen nhw fod. Ond i jyst yn mi weid, a lle dylen nhw fod, o ateb costau bwyd a'r gwaith sy'n mynd fewn yn dyfe i gynnyrchu cig o safon yn dyfe, felly... Tydi buwch ddim yr rhad i chadw. Mae'n gwneud swydd arbennig o fagu llo da, ond mae eisiau gwneud yn siŵr bod rhywun yn cael gwerth am ei arian ar bob ochr i'r gadwyn fwyd yn does. Oes, heb os nac o'n i bai. Y beirniad i ni'n gweld fyna ni siaced 2 ddwylo ar y gwartheg yw James Crichton o Cumbria. Yn ŵr profiadol yn gorffen gwartheg ar borfa i gyd, Alaw. Yndi, mae o. Oedd dyn heffrod ydi o fyd. Dyna mae o'n brynu fel arfer. A mae o'n gefnogwr brwd hefyd o farchnadoedd byw. Mae o'n credu mewn edrych ar ôl marchnad fyw. Mae'n credu'n y gymdeithas sy'n dod o farchnad hefyd. Yn sicr. Sydd yn rhywbeth sy'n bwysig iawn yn y diwydiant amaeth. Wel, dwi'n hefyd yn sicr yn un o'r rheini sydd yn teimlo'r un peth a James wrth gwrs yn deall pwysigrwydd y lladau ag ati achos mae rhaid i gael rheinion. Mae'r marchnad byw yn rhoi sylfaen i'r diwydiant yn dweud. Yndi. Mae o'n rhoi sylfaen o'r prisiau na edrych mae bob peth yn mynd i arwain ohono fo. Mae'n bwysig eu cefnogi nhw. Cadw pawb yn onest hefyd. Ac cymdeithasu, fel wedys ti, yn dyfe, hynny sy'n mor bwysig. Lot o ffermwyr ddim yn gweld trwy nhw un wrthos i'r llall, ond mae'r farchnad am fwy na jyst le werthu stoc wedyn yn dywe. Yndi. Ond Colin Harris yn y safle cyntaf ar hyn o bryd nawr. Yndi. A mae hwn yn eidon hardd, mae rhaid i fi weid. Ac i ni reit ar ei bwysau ni, ni'n gweld yr hyd yn dyn ni. A'r stretch sydd yn dod fe. Na stretch mawr i'r gwartheg i gyd sydd yma. Top da ofnadwy iddyn nhw. Mae top line Tony yn un arbennig hefyd yr un llwyd drws nesau iddo fe. Yndi, mae hwnna'n... A mae nhw gyd yn addfwyn i weld ydy. Mae nhw'n rhywbeth amdan y Charolais. Mae nhw'n addfwyn, mae nhw'n eifiliad braf i'w trin. Fel rhyw Dedi Bears bach mawr. A dwi'n meddwl, mae e wedi newid nhw, do? Neu gofyn i nhw symud mae e. Gofyn i nhw gerdded unwaith yn rhagor ma fe. Dwi'n gwybod mae ffair eiaf yn canolbwyntio fwy ar y cig, ond mae'n andros o bwysig cael 4 coes gadarn ac cerddiad cywir. Yn sicr. Wel, aroswn i weld felly, Alaw, le mae'r garden goch na'n mynd, ond am y tro, diolch o galon i ti. Croeso. Wel, dyma ni'n cyrraedd pen llanw'r dosbarth yma i eidonau i Bustach allan o Darw Charolais. James Crichton yn beirniadu o Cumbria. Mae Alaw Evans o griciaeth gyda fi o hyd yn gwmni ac
mae'n cael tipyn o bent host fan hyn a law, ond dwi'n yn siŵr le mae'n mynd i roed y garden goch na. Ie, yndi, mae o'n pendroni rhwng yr bustach uraidd ma a bustach llwyd Tony, ond dwi'n siŵr bod o wedi rhaid y nod rwan. Ydy, Colin. Colin wedi mynd â hi ar garden las yn mynd i Sir Fôn, a Tony yn wen o glist hefyd. Yn llonggorchiadau i Colin yn ennill dosbarth cystadleuol tu hwnt. Ac edrychwn ni mlaen alo i weld y dosbarthiadau sydd i ddod. Yn wir.